Proszę bardzo. Jak to nie jest koniec, Andreas! Ja, Andreas, hast du Geld? ja, widzisz, Andreas, komuś ładno tyś. Lubisz to. Ja wiem, żeś ty zawsze tyś lubił polować, bo przecież tyś. No i co powiesz na to? Co ty powiesz na to? Ganz neu. Nagelneu! Widzisz? Das ist das, oder? F, Das Feste. F, ja, on jest feste. O, je, to mu się naszczylą człowieku. No właśnie. Ja muszę każdy teraz postawić sobie. Ja Ty mogę możesz- Lubik sobie. No ale chyba ci się przyda taty się. No, jakby tak dwójka siedzi i se poszła. Tak, Może tak, tam może tak. tak. Jezus, kaj to postawić wszystko. To masz giwer jeszcze jeden, tyś tu masz taki giwer. Nie na ty. Jeszcze taką blinkę, ale co? Jeszcze taką też kupił. Jest tu jakiś kąt. Wierunie. Tu. Pierw, Ja to- bo ja jeszcze tu- jedna. Jezus Maria, to co? To będzie taką inaczą, wiesz? Tu. Och, ojgien. Tu, Jezus, tu też zajęte, no kurde, Co? najważniejsze, że to wszędzie widzisz. I co jeszcze jeden? Męż. Ty, ale tu jest jeszcze miejsce. Tu jest jeszcze. A no, ziś, no, plac. To do kompletu masz teraz tak. Do kompletu to widzę masz. Trzeba tych giwerów ci może ci powiem. Co się napijecie? Hast du gut gemacht, Czekaj, dass ja du jeszcze das ten gekauft, telewizor. ne? Ja. Freund, ja.